Karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para karing kapagnasan ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan yanasa. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun liligtas mi at kakabus ing kekang balayan, a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli na ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi, at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king bayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ning kalinis-linisan. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan na ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, ing Anak mu. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mag-intensyon na ako. Alexia, halika na. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuki, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jello and Migo Laquindanum and family, Jello and Venice Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufrasina Mariano, Elisa Mariano, Lisalin and Gelson Pasano, Mister Manuela, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Whaley Midel, Jenna Winston, Ashley Macy, L Sunrise, Rosario Edgardo Edwin, Roel Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Mineves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Vice Lapid, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Manlutak Medina and Polintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdi Luzon, Emily Garcia, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, Roger Arceo and family, Noli, Melvin Lagman and family, Arnel and Patrick Ocampo, Vice Lapid, Paul Christie, Precious Santiago and family, Ustimbaste Castro Gueco and family, Vangie Manlutak and family. Para king birthday nang Mario Antonio C. Paule at Vilma Vitug. Kayadwanan nang Tess Calma and family, Teddy Ederina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DiGiacomo, Mike Melody Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Eren Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion and Sarina Marie, Charmaine Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Rose Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Johan Reyes, Jonah Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Brian, Brenda, Kobe Cartman Lutak, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, BJ, Fatima, Dolly, Martin, Sofia, Vangie Manlutak, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Joshua Angeles, Niña Ley Carion, Chi and J Carion, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Francis Joy Ocampo, Carlota Rivera. Para king safe travel nang Wilson, Jing and family, Zon, Lingat and family, Christopher and Karen Ustimbaste, Joseph Hinco. Para king kapaldanan da ri Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta and Roelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Reyes, Reyel, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lamberto Manlutak, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amorsolo Pinlac, Demetrio Sarmiento Jr., Rosario Gilas, Nedi Macalino, Stephen Martin Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caburata Dungo, Christopher and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Erwin Sombilo, Carlota Rivera, Richie Ocampo. Para karing kaladua da di Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungul Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judith Uy, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramier, Fortunata Lopez, Maria Gaza, Jesus, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vicencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Amos Egiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julio, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Reblada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Carolina Santiago, Edna Garcia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Des Guanlao, Francis, Joselito Manakmul, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, All Star Sunrise, Jomi Layug. Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucia, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana Corazon Sicat, Heinz Joan Otto Brandel, Hendrik Godenbos, Ferdy Lising, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joan Cleland, and Cornelio, Marcelino, Dionisio, Mervinda Lugdugan, Tezita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reynor, Rey Ronnie, Simona Cristobal, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Mariel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Elconida, Rodrigo Lopez, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunata, Tomas, Fernando, Magdalena Pineda, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Primo Alfonso, Raymond, Maxima David, Jose Tantenco, Ben, Kevin Manlutak, Eliandro Lourdes, Willie, Eduardo, Sofia, Mariano, Des Guanlao, Francis, Joselito Mungkal, Rolando Marcelo, Gil, Jeffrey, Victoria, Nel, Roel, Pablo, Josefina, Roberto Medina, Nora Pineda, Jocelyn Lacanlale. Felisa Tarine, Marciano, Maria Elena, Socorro Campo, Feliciano, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Christian, Dominga, Valencia, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila, Dominga, Domingo, Bening, Maxima Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Danny Ocampo, Romel, Hugo, Precioso, Hilario, Mateo, Barbara, Maria, Lydia, Roberto, Alfredo. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Mika second collection tamu pu ngening bulan na ning June 15, para keng Youth Apostolate. Dakal pung salamat. Kapabaluan pu karing kapatad tamung kakasal. Jet Lintag ning Santa Ines Betis, kasal ya kang Tanya Marie ning San Miguel, Mexico, keng July 6, 2025. Ing kasal da king Virgen de los Remedios Repository Chapel, San Fernando, Pampanga. Miganta ya i Jesus, Anak nang Mengabus, meging tau at mekisaut busal tamu, malang daya bibunaban miligtas tamu, at ing ipasinup na katamu. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pagkeni keka at anak naman, at ing Espiritu, asan metunga, uyan at maligaya ngeni't kapilanman, uyan at maligaya ngeni't kapilanman. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pagkeni keka at anak naman, at ing Espiritu, asan metunga, uyan at maligaya ngeni't kapilanman, uyan at maligaya ngeni't kapilanman. Purian taya i Jesus, Anak nang Mengabus, meging tau at mekisaut busal tamu, malang daya bibunaban miligtas tamu, at ing ipasinup na katamu. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pagkeni keka at anak naman, at ing Espiritu, asan metunga, uyan at maligaya ngeni't kapilanman, uyan at maligaya ngeni't kapilanman. Purian ing Espiritu, kalam nang kekatamu, tala pamatula at tala saup tamu, yang tala turu at tala taib tamu. At kaligtasan kekatang tanggal. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pagkeni keka at anak naman, at ing Espiritu, asan metunga, uyan at maligaya ngeni't kapilanman, uyan at maligaya ngeni't kapilanman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ngening solemnidad ning Santisima Trinidad, pasalamatan taya ing Apung Ginu king maragul nang lugud kekatamu ngan. Antimurin, ipanalangin tala man pu ring sablang tatang, lalu na ring atyu keni, Father's Day pu ngeni. Sana king karelang kasuyuan at debosyun king Apung Ginu, lalu dang apakit king familia ra ing lugud na ning Apung Ginu. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang kapatawaran karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O kakatas-katasan a Dios, king danum ning binyag gewa mu kaming anak mu, king bugtung a Anak mu, pakiramdaman me ing kulisak ning Espiritu, at subusal mi mamaus Ibpa keka. Gawan mu kaming mapamintu karing utus ning Talapangabus mi, ban maging talapasyag na kami ning kaligtasan a miyampang karing sablang tau. King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kabiasnan ning Ginu: Ing Ginu, lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing keyang paksa, bayu ya pamigmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang anggang mitatag na kaku king kamumulan, bayu ya pamigmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku, ala pang batis a misisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapwak na ku. Bayu ne pagewa ing labuad kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabok ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atina ku karin. Inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam ning banua. Inyang pepalto no ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, ati ku king siping na, kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo, mamialung alang tuknang king arapan na, at mamialungan mu naman karin inyang ayari na ne ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Ikanta taya pu. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Nung lawen ke ing maleparan a banua, adepat ding kekang gamat, at lawan ke ing bulan at ding batuin a kekang inayus karing lugal da. Nanu ya wari ing tau para pansinan me, ing anak ning tau para ikalingapan me? O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Dapot ika gewa me ing tau, mababa mung bagya king metung a Dios. Pitunganan meng ligaya at kamalan. Gewa meng ginu ra ding sablang dapat ding gamat mu. Bibili mu ing sabla king daralpakan na. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king Ding kawan at ding ganado detingan. Wa, pati na ding animal a mangalyap man. Ayup a susula pu, asan king danuman. Agala-gala karing kadayat malatan. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu, king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. O Ginu, kanakung Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu, king mabilug a yatu, king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngening itamu milapit tana king Dios king kapamilatan ning kasalpantayanan, metanggap tamu king Dios king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngening kasalukuyan. Ikakatula tamu, uli nita, ing kapanayan a atyu kekatamu, kapanayan king pangarakayanan tamu. Dapot, aliwa mu iti ing malyari tang ikatula. Malyari tala namang ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamung mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan mamunga lang pamagparati. Ing pamagparati magdalang kapanayan. At iti namang kapanayan e makabigu kekatamu. Uling ing Dios, tigtug na na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Espiritu Santo, a pagkalub ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritu Banal. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritu Banal. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritu Banal. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritu Banal. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. Anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu agyung pakitalastasan ngeni. Potang datang ne ing Espiritu ning katutuan, saupan na kayung miras king kabilugan a katutuan. E ya magsalita king sarili na mung kaburian, nune sabian ne ita mung keyang dimdam, at magsalita ya kekayu tungkul karing bage a paintungul. Iya paligayan na ku, anti na ning ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Inya pin sinabi ku kekayu, ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Atin ku pung akilalang metung a ima, retired teacher ne ngeni, at katekista ya king metung a maragul a parokya. Kinuwentu ne ing dela na nang bie kanaku. Inya kanung mekiasawa ya, asneng karakal pangarap king bie. Mayap ing asawa na at masipag ya. Malugud yang pamilya ing asawa na. Masanting ya obra, ne pu. Atin la pung atlung anak. Aduang lalaki, metung a babai. Dapot, teenager la pa reng anak da, meaksidente ing lalaki. Malagwas a dita, agad yang mebiyuda ining retired teacher, ne pu. Ya namung dili nang peparagul, pepagaral at menyese karening atlu nang anak. King sipag at tiyaga na king pamanuru, king saup da ring kamag-anak at kakaluguran, akabyusan na ing miyayaliwang pasakit at kapagsubukan king bie. At uli pung kaluguran ne talaga ing asawa na, e ne mekiasawang pasibayu, ne pu. E gana-ganang lugud na, sikanan na, kapibabatan na, bignus na kareng atlung anak na. At apayari na la king pamagaral da. Ngeni pu, atin no sari-sariling pamilya rening anak na. Very proud ya karening anak na. At rening anak na mu naman, meging inspirasyun de i ima ra. At dakal ya pa pu kinuwentu kanaku, bandang tauli ngana, potang manigobra ya talaga ing Apung Ginu keng bie tamu, Among, ngana, makapagmulala. Makapagmulala, ngana. Tutu anyang mate ing asawa ku, masakit. Masakit tanggapan ita. Ating penandit, migtampu ku kaya. At mekipag-bargain ya king Apung Ginu, ngana, sumuyu ku keka, gawan ku ing buri mu, e mu kami sana paburen rening anak ku. At tutu, aranasan ku, migtiwala ku kaya, minasa ku kaya, tutung malugud ya, ngana. Tutung mapaglunus ya, ngana. Ngeni, Among, ngana, e ku mikaku nung ikuwentu ku kaninu man ing bie ku, ngana. Uling tutung aranasan ku ing dakal nang grasya ning Apung Ginu. Ala ku man pibandian a pamana karening anak ku. Pero balu ra, minulat ku la, ing tune kayamanan, ya pin ing Apung Ginu, ngana. Keni pung kaduang pamamasa, nganang San Pablo, malyari tala namang ikatula ring kekatamung kasakitan king bie. Malyari tala naman ikatula ring miyayaliwang kapagsubukan a daranasan tamu. Ing kasakitan ngana malyaring mamungang kapibabatan. Ing kapibabatan malyaring mamungang pamagparati, ngana, karakter. At ing pamagparati magdalang kapanayan. At ing kapanayan a ini ngana kapilan man e makabigu. At utamu pu keng Jubilee Year of Hope. Hope does not disappoint, nganang San Pedro, ne pu. If our hope is God, God does not disappoint. Ne pu. Kapilan man e ka mabigu king Apung Ginu, kasi tutu yang malugud. Pakamala na katamu. Nya nganang San Pablo, ing Dios tigtugnan na ngan ing lugud na karing pusu tamu. King kapamilatan na ning Banal a Espiritu, ing Dios tigtugnan na ngan ing lugud na. Migit pa kaniti, binie ne ing bugtung nang Anak, anting tanda ning maragul nang lugud kekatamu ngan. Pagmasusyan taya pu ing solemnidad na ning Santisima Trinidad, ing kabuuan ning Dios, yang pagmasusyan tamu ngeni, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Ing kametungan na, ing kabuuan na, ne pu. Ngana nita metung a Protestant theologian, ngana, "The Holy Trinity is the fancy and beautiful way of saying God is love." God is love. They are three, yes, but He is one, yes. We may not understand the mystery, but it reveals and mirrors to us that God is love. Ne pu. Balu tamu pu yan from the beginning. Ing Dios lelangan na ngan ing sabla para kekatamu ngan, uli ning lugud na kekatamu. Actually, ing mumunang pamamasa king libru ning Kabiasan ngana, kayabe ne ing amanu. Atyu ne ing amanu bayu ya pamelalang ing eganagana, ngana. Atyu ne bayu pamigmula ing eganagana. At king bayung tipan ing amanu mikatawan yang tau, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, ban maging konkretu lalu ing lugud na ning Dios kekatamu. Yang menatbus kekatamu king pamikasala, ban miyabie kekatamu ing pangaku nang kaligtasan ning Dios. At ngeni San Pablo ngana, linula ne ing Banal a Espiritu karing pusu tamu, antimong tanda ning kayang maragul a lugud kekatamu ngan. So, the Holy Trinity is the fancy and the most beautiful way of describing God as love, ne pu. At ing Ebanghelyo ngana, ing Banal a Espiritu yang sumaup kekatamu, ban aintindian tamu ing sablang katutuan. Ing sablang katutuan, meaning ing Dios malugud ya, ing Dios mapaglunus ya, ing Dios mapakamal ya. He is gracious, maganaka ya, makatuliran ya, at tune yang magkalub kapanayan kekatamu. He is our hope, ne pu. Kaya, ngana wari, atin tamung panayan. Kaya, atin tamung asahan. Uling e mu nanu ing lugud na kekatamu. Ya pin sa, e tamu sana pu milalako kapanaligan at kasalpantayanan. Uling siguradu, in His time, ne pu, datang kekatamu ing grasya na. Datang kekatamu ing kayapan na. Datang ing pagnasan tamung kapaldanan king bie. At saya, at migit king sabla kamtan tamu ing kaligtasan a pengaku na. E ku pu balu nung atin nang mebigu kekayu king Apung Ginu. E ku pu balu nung atin neng binigu ing Apung Ginu kekayu. Atin ne bang pigkaitan lugud kekayu? Atin ne bang e petawaran ing Apung Ginu? Neng kayi pu kasi, with all our human weaknesses, isipan tamu, neng kayi daratang ita, kaya na katamu pakiramdaman. Kaya e na katamu aintindian, e tamu aintindian, obat neng kayi tuki-tuki la ring kapagsubukan daratang king bie. Neng kayi magkulung tamu king saingsing, king miyayaliwang pasakit, a babie na ning bie kekatamu. Tutu naman ita, daratang ita. Kasi tau tamu, manamdaman tamung mekapagal at milalako kapibabatan. Ning kayta mung e mu atanggap ing kamatayan na ning kaluguran mu king bie, samantalang susuyu na ku man, sisimba na ku man, e na ku mamerwisyung tau. And all this, tau tamu, araranasan tamu ita. Pero ing kutang ku pu, ninung migkulang, ing Apung Ginu o itamu? Mekad migkulang tamu kapibabatan, ne pu. Istung magkulang ka pasensya, kapibabatan, ing kaya milalako ka disposisyun. At maging malabug ya ing kapanayan, ing hope, ing mamagasa king lugud at grasya ning Apung Ginu kekatamu. Ing solemnidad ngeni paganakan nang pasibayu kekatamu. Ing Dios e sasalang lulugud kekatamu. Aldo-aldo e sasawang mamubud grasya kekatamu ngan. Di ba? Kagising tamu, apamu ning abak, angga king matudtud tamu. Kalam ngan ing babie na kekatamu. And therefore, aliwa ya ing mikulang, ne pu. Aliwa ya ing kinapus king lugud. Pota pung daratang ing penandit a balamu, we question the love of God. Pagdudan tamu ing saup na. Tang balamu mangapaburen ka. Ing suggest ku pu, mangurus tamu. Mangurus ka. E malati, pakaragul me. Di ba? Buri nang sabian, pasakup tamu king kabilugan nang kadiosan ning Dios. Ban panamdaman tamu ing kaul na. Ing kaul na ning tune a Ibpa, tune Tatang, a babie kapaldanan at kasngawan kekatamu. Nung lalawen taya pu ing Ginung makapaku king krus, makaladlad ya duang gamat, pekaladlad na la, manenaya kekatamu ban kaulan na. Potang akakit na kalupa na, daralan tamung kasakitan king bie. Mangurus tamu, pasakup tamu king kayang upaya at kamalan. God is almighty and powerful. His love is everlasting. Sana panamdaman tamu ing matindi nang lugud potang kakaulan na katamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king lugud ning kekatang Ibpa, bustan yung ing Banal a Espiritu nganang manalangin ibat karing kekatang pusu, O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O banal at mayupayang Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan magdulap pamisan metung at kapayapan para karing sabla. Inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Ibpa, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning meto ketawan, Papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya at ing kapanayan milapit keka, antimo nung makananu kang malapit kekami. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisan metungan mu la ring sablang Kristianu king kametungan ning metung a kasalpantayanan, at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus a Anak mu at kapatad mi. Inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Ibpa, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iangat mu la ring atyu king kaligaligan at sakit, ibie mu karela ing tetagan manatiling manalig keka at ing kapanayan a milili karela. A e milili karela. Inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Ibpa, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning kekang Anak, bustan mu ding sablang komunidad Kristianu, munye lang patutu king tapat mung pamaglingap king kekang katimawan, katuliran at tula. Inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing kapatad mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, a Dios mi, bendisyunan mu iting ain mi king sakripisyu, ngening mamaus kami king banal mung lagyu, at king kapamilatan na papalyarian mu kami naman maging alang anggang daun keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat kambe ning bugtung a Anak mu at ning Banal a Espiritu, metung ka mung Dios, metung ka mung Ginu, metung mu king pangaDios, dapot atlu king pangapersona, e king kametungan ning persona, nune ning metung a kaDiosan. Uling ing pepahayag mu kekami dikil king ligaya mu, sasalpantayanan mi naman dikil king Anak mu, at dikil mu naman king Banal a Espiritu, alang pamiyaliwa. Ban king pamangilala mi king tune ampon alang anggang pangaDios mu, samban mi ing kasarilinan ning balang persona, ing kametungan king kaDiosan, at ing pamipante king kamalan. Kaniti ding anghel, sablang koro ning anghel, papasyag da, alang tuknang daralit da aldo-aldo, king mikakametung mung siwala, ngarang ngan pupuri. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Purian taya ing Ibpa. Aleluya. Purian taya ing Anak. Aleluya. At ing Espiritu na. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Paganaka pu atin pung second collection. Kapabaluan pu. King daratang pung Sabadu at Domingo, June 21 and 22, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan at daya ning Ginu tamung Jesucristo o solemnidad ning Corpus Christi. Ding makatuki yapin la pu ding oras at aldo ding kekatamung kapagmasusyan. Deng misa pu king bisitas, Sabadu, June 21, 2025, 5 p.m., Sitio Virgen de los Remedios, 6:30 p.m., Villa Santiago, 6:30 p.m., Santa Ines. Tapung Domingo, June 22, 6:30 a.m., Santa Ursula, 7:30 a.m., San Juan Nepomuceno, 8 a.m., San Juan Bautista, 5 p.m., San Miguel. Deng misa king parokya, Sabadu, 5 p.m., Domingo, 6 a.m. and 9 a.m. Ating misa mayor itang 5:30 nung nukarin mika prosesyon ning Santisimo Sacramento king pipaglimbunan. Paganaka pu karing anggang misa ning Corpus Christi kareng bisitas, mika pamipatenti ampon solemneng pamamendisyon ning Santisimo Sacramento. Karing anggang misa king parokya, mika pamipatenti, prosesyon teoforika kilub ning pisamban ampong solemneng pamamendisyon ning Santisimo Sacramento. Kareting pamakitagun agkatan la pu ding sabla, na siklaud la king arapan ampon dalanan ning Ginung Jesucristo, a tutung atyu king Santisimo Sacramento ning altar. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ginu, Dios a Ibpa mi, pasiknangan mu kami kabilugan a pangatau king kapamilatan ning pamananggap mi kaniting sakramento, at king pamangilala mi king kabanal-banalan at alang anggang Santisima Trinidad, ating mipiparake nang kametungan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lulu ko pu saguli, agkatan ko pu reng tatang lumapit keni, bendisyunan ku la, Father's Day ngeni. Keta pung milagat pa. Mayap a oras pu kekayu. Gustu ku pung bagya keni banta mipagyu la pu rin. O Dios a Ibpa mi, king kabiasnan ampon lugud mu, lelangan mu ing sabla, at antabayanan me ing balayan mu. Balikdan meng mipnung ganaka dening sablang tatang, bendisyunan mu la kambe ning upaya at kalam ning Banal a Espiritu, ban ipasiknangan la king kayuyusan da antimong Kristianong tatang, at mananu na sanang sunlag ing alimbawa ning kasalpantayanan at lugud da. Pagkalub mu ing parangalan da lang parati ring anak da, kambe ning Espiritu ning malalam a kagalangan. Luguran da la sanang mipnung katapatan at kambe ning malambis a lugud ding asawa ra. Maging pialimbawan la sana ning integridad king lipunan mi ngeni, at maging talapagobra na la ning kayarian mu ning katutuan, katuliran at lugud. Ing alimbawa nang San Jose, ing talaingat ning banal a familia, ya sanang maging inspirasyun da king aldo-aldo bie ning lugud a susuyu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mu o tatu, tutung mayulaga, lugud na Tatang minantabe keka, lugud mu, o Tatang, matibe masikan, lugud ning Dios, banua keka takman ku, keka yang ikit ku. Lugud ning Dios, banua keka takman ku, keka yang ikit ku. Palakpakan tala pu ring kekatamung Tatang. Dakal pung salamat. Kaya kena kayu mu, mamindisyun na ku. Kena kayu mu pu. Talakad tangan pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Magsaya, magsaya.